Hola Ana, Hola. ¿cómo estás? Yo soy de España, Encantada. desde Barcelona, ¿qué tal? Bien. Voy a grabar tu concierto y lo pongo en mi canal. Muy bien. ¿Puedes mandar un saludito para Tony el Españolito? Para Tony el Españolito. Para Tony el Españolito. Un saludo. Bueno, no hace falta que me que ya yo solita. Ah, disculpa. Para Tony el Españolito, que luego vamos a pasarnos aquí de puta madre, una celebración en toda regla, aquí con los limeños. Me encanta tu estilo, de verdad. Esa canción de Héroes es impresionante. Sí. Y la esa que dices, quiero ser santa, ¿no? Quiero ser tu perro también. Ya nos vemos luego, Gracias, ya. Tony, Gracias, hasta gracias. luego, chao. Espectacular, espectacular. ¡Lo logró! Ana Curra. ¡Wow! ¡Qué saludo, eh! Lo logró.